Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya, channel Yudi Ragil. Jangan lupa like dan subscribe-nya. Pada kesempatan video kali ini, saya mau pasang sensor cahaya Masko. Ini sensor AC 220 volt 10 ampere. Dan saya mau pasang buat 3 lampu dengan cara diparalel. Ini ada cara pemasangan sensornya. Oke, langsung aja kita unboxing. Dapat satu buah sensor cahaya, dapat sekrup buat pemasangan sensornya. Sensor cahaya bisa digunakan sebagai sensor untuk menyalakan dan memadamkan lampu secara otomatis. Sensor cahaya bekerja dengan menyalakan lampu secara otomatis pada saat kondisi gelap dan memadamkan lampu secara otomatis pada saat kondisi terang. Ini terdapat 3 kabel warna hitam, warna putih, dan warna merah. Oke, sekarang saya mau pasang atau mau saya tes menggunakan lampu. Saya mau potong dulu kabelnya karena kepanjangan atau mau saya rapiin. Dan ini sensornya. Ini saya menggunakan lampu Philips 5 watt. Dan ini kabel dari listrik. Oke, sekarang saya mau sambungin kabelnya. Ini kabel merah ke kabel warna biru. Ini kabel warna putih, sambungin ke kabel warna hitam. Dan yang kabel dari listrik warna putih bening, sambungin ke kabel warna hitam dan warna putih. Terus yang kabel warna hitam dari sensor cahaya, kita sambungin ke kabel dari listrik yang warna hijau. Dan seperti ini penyambungan kabelnya. Oke, sekarang saya mau tes buat menyalakan lampu menggunakan sensornya. Dan saya mau tutup sensornya menggunakan kardus, dan lampu menyala. Sekarang saya mau tes lagi. Sensor ini bisa dipakai buat 3 lampu ataupun lebih.
Dan ini cara pemasangan sensornya, posisinya harus di atas yang warna birunya. Dan saya mau tes sekali lagi.